sirif maiyafuaindór ki neta. Ín hoilla ham? Ín hoilla ham? Hoidó no fari. Hé? Ibá ettú fusár gorí sasó na hoilla ham ói giyé hoddé. Ki ham ói giyé, ki, ín ki hoi? Añí to buzí no fari ra. Tóile arekkán gorí fúni sai. Añí sai arekkán do. Ó mare, héça sudani, ibáre de beça góloni re, ó mare. Ibáre de añí appa, ibáre de ibá diya foribó. Há, ibá di, ibá di. Há? Enne uti itara ki hoó saitam age. Ó mare, tui beçar hotá yar age mani no faros niki? Há? Yar age mani no faros? Añárar komiunitir mazé endilla góthonar duara bout manúic duk far. Incálla ar duk fa no foribó. Añárar bái cuñçar estar aigiyói. Ibá na tuáñr átiyar? Há, añár átiyar óilde ibá. Buijjó né? Mani suparstar báiye, sori, suparstar no. Cuñçar estar báiye. Endilla maiyafuaindór bidhibi bekkún ibáre foóñsai diba. Eçé agagura kempot bekkún Ruáingga lidar asé toó. Ibá sirif maiyafuaindór ki neta. Óine? Hé. Honá golti hoi félai né? Golti no hoó, neta. Hé, ibá neta, neta. Hé, neta, neta. Buijjó né? Endilla harone añárar somazor mazé dhoóñr bonnai. Ar endilla morotfuaindór dil bekkín ek zagat nái. Báñgi suri ere ekkuare sonasur biyari edún nolofán gorí félaiye. Tóile uún uúnolla kengóra foribó? Bañcibá diya foribó. Uúnolla sirif bañcibá hoódde. Buijjó né? Etólla zibá añárar neta asé, mani añárar no, maiyafuaindór neta. 1 minitor mazé somadan gorí félaibó. Buijjó né? E hotálla aññí onoráre rikuwes gorír, ziyán añára bidhibi banaiyí, iín honó añára ducmon noó. Sirif añára ar kessú maincóre buzáibolla bóli sosiyal midhiyar mazé bidhibi yían aiccér ar báiral óiyer ar yían ainní dé. Otóso añára yían sára yó añára bidhiyo banai fari. Nofarir né? Farir. Tarforóu yían añáráttu cúu dahá foijjé dé, yíanollá maincóre buzáibolla bóli e ziníccán gorá foijjé dé. Hás gorí e dóronor hás añárar maa bóinain zetará asó bóinain, onorá bekkúnoré maná gorír añára. Just ezzonor dil ezzonor báñgte beré hon thaim nolage. Mogor fícarot zaiyóre hondilla de yían honikká no báfe. Fícarolla bekkúne báfiba. Zudi no báfo, tóile ibá háiballa boói táiba yá. Ibá háiba diya. Buijjó né? Ibá tuáñrar aijjalóti maiyafuain zedún asé, úunor bekkúnor neta. Kiyál raikkó. Buijjó né? Tuáñrar ar nohoiyúm. Háilla rati ziín huá forer iín tuáñrar netaye huóibo dé. Añáráttu ar huá noforibó. Thík asé né? Hé, thík asé. Tóile bái, onoráttu bidhiyo ba keén laiggé, gom laiggé, hóraf laiggé, cíyar maríba zudi bála lagilé. Ar zudi yáttu bicí gom laiggé, uggúa koment gorí diba. Aijjar bidhiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.